Khatkhati Police Station angkang Khatkhati Mainapuri along kedo amekar Nandalal Shah achor Sangpi Rambha Devi along Rina Gwala abang kopine kesung ajoine kedamtang 2019 aningkan tangka sika lakh ni ra suri thomkep choramdetlo. Kedamtang 2019 aningkan ahut kachoramdam ateng pen asapsap ale atangka chevoibom pen kedamtang 2022 aningkan amutpi mate lakh ni ra suri thomkep atangka rong asar Augustine Topo lapen inut banghini arat angno tangka chevoisi pajutdetlo. Tebonta Rambha Devi abang prengchok chelang pura court along lamhoi pidamsi tangka nangchevoinon pu phong thom an court pen alo palehamlo. Non court pen alo kepalethu abangke tangka lakh nerkep Rambha Devi aphan preng nangchitunoi pusi alo along sungpon. Lasi non Rina Gwala abang kematha kesung apor nangleroklo. Athe rong asar lapen rat angno along kachoram lapen ale penpen lakh phli ra suri throk nerkep pitang-et aphi ta kopi atangka si nangchehanglo ma pusi jo padap padosojo pusi chethanpon. না ছাৰ, মই না এইটো ৰাম্ভা দেৱীৰ পৰা 200 টাবেত পইচা লৈছিলোঁ, হয়। 2,30,000। আচ্ছা। তো সেইটো মই ঘূৰাই দিলোঁ। অ। তাৰপাছত ঘূৰাই দিয়াৰ পাছতো ই মোক বাৰে বাৰে টৰ্চাৰ কৰি আছে, কোৰ্টৰ পৰা নটিচ পঠিয়াই আৰু বোলে মই বোলে মোৰ পৰা বোলে পাব বোলে 8 লাখ এনেকা বুলি পেপাৰত পঠিয়াই। অ। আৰু মইতো যিমানখিনি লৈছিলোঁ সেইটো মই ঘূৰাই দিলোঁ, এতিয়া মই আৰু ক'ৰ পৰা দিম? আপুনি কিমান মান লৈছিলে তেওঁৰ পৰা? 230। 230 মানে 2,30,000। 30,000। অ, 2,30,000 লৈছিলোঁ। তাৰ পাছতে মই লাহে লাহে কৰি পেলাই মানে 20,000 কম, মানে মই তাক 5 লাখ টকা মানে এই কিবা দিয়া হৈছে আৰু যেতিয়া 4 আপুনি lakhs। লৈছিলে, কিমান ইণ্টাৰেষ্ট ৰেট পৰা লৈছিলে? 10 টকা। 2,30,000 ঘূৰাই দিয়া হৈছে। এজনীয়ে মোৰ হাতত দিছে, মোৰ হাতত, মই ৰাম্ভা দেৱীৰ হাতত পইচাটো দিছোঁ। আৰু এইটো আমাৰ গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়াও আছে, হয়। আৰু আমাৰ এটা বাইদেউ এটা আছিলে, CRPFৰ বাইদেউ। আমি মিলি মানে ধুনীয়াকে বস্তুটো চলিউশ্যন কৰি দিছোঁ। Hala punon malom Assam sorkar pen tangka ale mate interest enlonglelo, mate phan ni pen anparke ale enlonglelo pu kepangdak tangdet aphi ta lapuson Rina Gwala aphan preng kachehang amen pen jo padap kepasung lapen padosojo ke chokche pusi ningje. Lasi law and order lapen Karbi Anglong DC atum laso aputhak langpi charidunra alam kepangsam daprangji aphan choningri padopon. Rambha দেৱী মোৰ নামত case দিছিলে কি মই সেই পৰা 19.5 লাখ লৈছিলোঁ। হয়। কিন্তু সেই পৰা মই 5 লাখে লৈছিলোঁ। হয়। আপুনি টকাটো ঘূৰালে? মই টকাটো ঘূৰালোঁ, 5 লাখ দি দিছোঁ অলৰেডি, ইণ্টাৰেষ্টো দিছোঁ। হয়। তথাপি সি মোৰ লগত এনেকা আকৌ মোৰ নামত কেছ চালিছে। এতিয়া কি বুলি কয়, পইচাটো দিব লাগে বুলি কয়? দিব লাগে, 19.5 লাখ দিব লাগে। আপুনি কেতিয়া লৈছিলে পইচা? মই লকডাউনৰ আগত। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.